öelda? Tuleku on suur ja huvitav üritus nimega jõulupidu, mis toimub 21. detsember kell 7 õhtu poole. Üles astuvad meie kooli vilistajad, nimest hakka nimetama, härra Artur Besnitsen ja võib-olla ka õpetajad. Ja kindlasti kiilaks ka. Piletit veel me ei tea, pilet on kuskil 1-2 eurot, selle me otsustame kindlasti ära. Ootame teid siin koolis, siin auras. Siit 21. detsembril kell 7 õhtul. Tule kindlasti kohale teie 8. Olge kohal. Saate nautida elu.